Amen. Amen. D aẓeḍ. Amen, lxir fell-awen. On attend. Ala dilim, vous partagez, xaṭer de partager quelques moments, ad nẓall. Ala. Amen, amen, alléluia. J'attends ad tilim merra. Sinon, bɣiɣ kan ad d-ɣreɣ yiwen le psaume déjà, yuɣal-iyi-d kan tura mi d-lliɣ en face de la vidéo. Xaṭer mi ara d-nekker si zzman, imdanen mi ara ttwalin tiswiɛin i iweɛren, mais Rebbi d ameqqran. Yenna-yak deg Uhellil 100, poussez vers l'Éternel, ɛeggḍet i Sidi Rebbi s lferḥ-nwen. Ay imezdaɣ n lqaɛa, servez l'Éternel avec joie. Xaṭer la joie-nneɣ, lferḥ-nneɣ, d leqdic i Sidi Rebbi. Amen. Aset-d avec allégresse zdat-ines. Ẓret belli Ameɣlal d Rebbi, d netta i ɣ-ixelqen, d netta imu, nekkni d aḥric-ines, nekkni d agdud-ines, le troupeau de son pâturage. Kecmet s axxam-is, kecmet deg wulawen-nwen, kecmet di la journée-nneɣ, hein, avec des cantiques, s leḥmadi, barket Sidi Rebbi, car l'Éternel est bon, xaṭer Sidi Rebbi yeččur d leḥmala, yernu i dayem. C'est vrai, llant teswiɛin anda s-nini, est-ce que tella la beauté de l'Éternel? Tella la beauté de l'Éternel yal ass. Nekkni ad neḥmed Sidi Rebbi yal ass. Ad nefreḥ Sidi Rebbi yal ass. Leslaḥ-nneɣ, c'est la foi et la joie. La joie, c'est que nečči nefreḥ Sidi Rebbi, nesɛa Sidi Rebbi yid-neɣ. Amen. Donc, le psaume-agi i d-yuɣalen, tuɣal-iyi-d, bɣiɣ ur nettɛeṭṭil ara, parce que la connexion txuṣ. Bɣiɣ ad wen-d-ɣreɣ yiwet, kra n tseddarin i yellan di Romains 8, ssnen-tent akk wegdud n Sidi Rebbi, anda i d-yenna, au reste, toute chose concourt au bien de Dieu. Kulci iteddu s ayen yelhan i wigad i iḥemmel Sidi Rebbi. Laxaṭer, asmi k-d-yessawel, yenna-ak, yessawel-ak, yessen-ik d'avance. Yessen-ik di tazwara. Yessawel-ak-d, il t'abrite, ihegga-yak lecɣal, ad temcabiḍ i mmi-s. Hein? Voilà. Et ceux qu'il a prédestinés. Nekkni mu ihegga ussan i ifazen. Nekkni mu ihegga la destinée-nneɣ. Il nous a appelés. Il nous a justifiés. Il nous a, hein, il nous a glorifiés. C'est-à-dire, Rebbi mi ɣ-d-yessawel, ihegga-yaɣ toutes choses. Yewweḍ deg wawal-is, yenna-yak, d acu ken-isbeɛden ɣef leḥmala-w? D ajenwi, d lmut, tiwaɣiwin, rien ur ken-isbeɛd ara ɣef leḥmala-w. C'est-à-dire, ɣas ad ilint teswiɛin i ixuṣṣen, l'amour de Dieu, il est très puissant. Meqqret aṭas, aṭas. Leḥmala-s meqqret aṭas, aṭas. Leḥmala-s yewweḍ tikci n Rebbi, tikci tameqqrant. Yewweḍ yefka-yaɣ-d mmi-s, yemmut fell-aneɣ, i wakken ad ɣ-d-icafeɛ. D acu nniḍen ara ɣ-isxelɛen, i wakken i leḥmala-s, il va pas agir di tudert-nneɣ. Donc, bɣiɣ ad encourager le peuple de Dieu, agdud n Sidi Rebbi, i wakken ad d-aẓen ɣer Sidi Rebbi yal ass. Di l'Exode, Musa yumeṛ i At Isṛayil, di l'Exode 12, yenna-yas, kecmet s ixxamen-nwen, kecmet siwa s ad tɛeddi la terreur, siwa s ad tɛeddi l'esprit de mort, l'esprit d'épidémie, l'esprit laẓ, l'esprit le destructeur. Kecmet, lumeɛni, zlut izimer, ččet izimer, partagez l'évangile. C'est le moment anda l'église ad d-taẓ ɣer Sidi Rebbi, en famille. Yenna-yak, ma yella la famille meẓẓiyet, siwlet i wayeḍ, siwlet i lǧar-ik, i wakken ad teččem izimer-nni d lwaḥid. Donc, c'est le moment anda l'église ad taẓ plus ɣer Sidi Ṛebbi, ad tɣer l'évangile, ad teẓẓal ɣef le salut-ines, ad teẓẓal ɣef tmurt, ad teẓẓal i wakken imdanen ad d-uɣalen ɣer ɣur-s. Xaṭer Ṛebbi d Ṛebbi, ilaq ad t-nẓer d ameqqran. Ulac n teswiɛt i imeqqren zdat-s. Ulac taswiɛt i imeqqren zdat-s. Izzakken-aɣ-d deg wawal-is David i yellan meẓẓi d Gulyat i yellan meqqer. Ṛebbi yebɣa ad ɣ-d-ibeggen ulac acu i imeqqren zdat n liman, zdat mi ara nili ddaw tseddarit n Sidi Ṛebbi, mi ara nili ddaw leɛnaya n Sidi Ṛebbi. C'est vrai, yella wawal n Ṛebbi i d-yennan di Malachi, ṣṣbeḥ-agi i d-yuɣal di Malachi 3. Di Malachi 3, à partir n 14. Ala, la heddren warraw n Sidi Ṛebbi. À un moment donné, wigad i iqeddcen i Ṛebbi, la heddren weḥd-sen. La s-qqaren amek imcumen réussin. Amek, ala, yenna-yas, c'est pour rien i la nqeddec i Sidi Ṛebbi, la heddren weḥd-sen. Ala, d acu d-nerbeḥ nekkni i iqeddcen, i yettaɣen awal i Sidi Ṛebbi? D acu nerbeḥ nekkni i yettaɣen awal i Sidi Ṛebbi? I ileḥḥun deg ubrid n tidet, hein? À cause de l'Éternel des armées. Maintenant nous sommes heureux. Anwa i iferḥen? D izewwaxen. Wigad i ixeddmen la méchanceté. Wigad ur netbiɛ ara abrid n Sidi Ṛebbi, i la yettprospérin, i yellan bien. Yenna-yak, alors, yenna-yak, umbeɛd kmensin wigad i yettqadaren Sidi Ṛebbi la heddren. Llan yemdanen la heddren weḥd-sen, ad ssufuɣen lehdur i ixuṣṣen, iwacu la nqeddec i Sidi Ṛebbi, iwacu nella d iḥeqqiyen, iwacu i neɛbed Ṛebbi, iwacu anda-t Ṛebbi, anda-t, mi wigad i yettqadaren Ṛebbi s tidet. Jamais ad ffɣen lehdur-agi n terẓeg. Jamais ad ffɣen. Mi la heddren, muqel acu k-yenna di le verset 16. Yenna-yak, alors ceux qui craignent l'Éternel, wigad-nni yettqadaren Sidi Ṛebbi, wigad-nni iḥemmlen Sidi Ṛebbi, la heddren way gar-asen. Qqimen akka heddren tameẓẓuɣt ar tayeḍ, la heddren way gar-asen. Awal n Ṛebbi ur d-yenni ara acu la heddren. La heddren kan, asmekmiken. La heddren wigad i yettqadaren Sidi Ṛebbi. D acu la heddren? Yenna-yak, imir-nni, l'Éternel fut attentif. L'Éternel, imir-nni d-isers tameẓẓuɣt-is, la d-isell i wigad i la iheddren. I warraw-nni n Sidi Ṛebbi i la iheddren, ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Ur nmuqel ara Ṛebbi d amecṭuḥ. Ur ččur ara wulawen-nsen d terẓeg. Ils sont pas frustrés xaṭer ulac Ṛebbi. Ur la heddren ara ɣer Ṛebbi ayɣer ur ɣ-tesserbeḥeḍ ara. Ḥudren ulawen-nsen, qqimen kan umnen la ttẓallan, qqimen kan bɣan tezdeg, qqimen kan ugin ddnub, qqimen kan ur ten-teffiɣ ara leɛqel ɣef wayen yellan, ɣef lecɣal n ddunit, qqimen la heddren daxel n wulawen-nsen, neɣ la smegmugen kan s lehdur imecṭaḥ way gar-asen. Ala, wigad-nni, Ṛebbi yenna-yak, yesla-yasen, yeddem-d taktabt, yekmensi la yettaru d acu i la heddren, d acu i la ttẓallan, d acu i la ssaramen, d acu i yebɣa. Muqel Ṛebbi d acu i d-yenna i wigad-nni i mazal ṣebren, i wigad-nni mazal ḥemmlen Ṛebbi di teswiɛin i iweɛren, wigad-nni i yesmuqulen d Ṛebbi i d ameqqran, wigad-nni i yesmuqulen d Ṛebbi i d la richesse, d Ṛebbi i d agerruj. Ala, wigad-nni yessusmen, ṣṣut-nsen ur d-iban ara, la heddren daxel n wulawen-nsen kan, la ttarǧun ɣer Sidi Ṛebbi. Muqel, Ṛebbi yeddem-d taktabt la yettaru. Donc, a gma, bɣiɣ ad k-d-iniɣ, Ṛebbi yessen ixemmimen-ik. Ṛebbi yessen ixemmimen-ik. Ṛebbi yessen tiẓalliwin-inek. Yessen d acu yellan n lferḥ deg wul-ik ɣer Sidi Ṛebbi, xaṭer Sidi Ṛebbi yeḥkem yal taswiɛt, yeḥkem les tempêtes, yeḥkem tiwaɣiwin, yeḥkem toutes choses, yeḥkem, yewweḍ, yeḥkem lǧahennama. Lǧahennama ur teṭṭif ara Lmasiḥ. Yemmut 3 jours, 3 nuits, yeffeɣ-d si lmut. Muqel d acu s-yenna Ṛebbi. Muqel d acu i la s-yeqqar Ṛebbi, toujours di Malachie. Ala, pour ceux qui craignent l'Éternel et qui respectent son nom, wigad-nni yettqadaren Sidi Ṛebbi, yernu qudren isem-is. Awal-agi qudren isem-is, wigad ur nebɣi ara, d imasiḥiyen i yeddisidin di tudert-nsen, décidin di tudert-nsen, jamais ad smesxen isem n Lmasiḥ. Décidin akken bɣun tɛedda teswiɛt fell-asen, ttxemmimen dayem ad s-qqaren i ddemma n Ṛebbi, imi neddem isem n Lmasiḥ. D lmuḥal ad imsex yisem n Lmasiḥ fell-aneɣ. D lmuḥal ad hedṛen yemdanen. D lmuḥal ad iliɣ d axeddaɛ. D lmuḥal ad iliɣ d win yeskiddiben. D lmuḥal ad iliɣ d win yettnaɣen d twacult-iw d warraw-iw. D lmuḥal ad iliɣ d win yeṭṭamaɛen. Xaṭer imdanen mačči d nekk i d-ttwalin d amezwaru, mi d Lmasiḥ i d-ttwalin d amezwaru. Lmasiḥ i d-ttmuqulen ɣer ɣur-i. Mi ara ɣelṭeɣ, mi ara ggadeɣ, mi ara ḥezneɣ, d acu d-ttwalin yemdanen ɣer ɣur-i le premier? Ttwalin-id, qqaren-as wahina d amasiḥi. Qqaren-as wahina d mmi-s n Ṛebbi. Amek i yeḥzen, amek i ixeddeɛ, amek, d wigad i yettqadaren son nom. Voilà. Muqel d acu i s-yenna. Ṛebbi yura, yenna-asen wigad-agi, ils sont à moi. Wigad-agi d aḥric-inu, d ayla-w. Wigad-agi d ayla-w. Ihi, il m'appartient en propre. I nekk d aḥric-iw. Wagi, aḥric n Ṛebbi, d isem n Ṛebbi. D imdanen i ileḥḥun d Sidi Ṛebbi. D imdanen i yeǧǧan kulci i Sidi Ṛebbi. Yiwen ubrid becreɣ-d melmi kan inelmaden-nni yeddan di teflukt di la tempête, ddan d Yasuɛ Lmasiḥ. Tfehmeḍ? Deg ubrid tekker-d la tempête, yekker-d bu cciṭan. Lmasiḥ yeṭṭes, taflukt truḥ ad tenger, truḥ ad teččar d aman, ad Lmasiḥ. Ay Lmasiḥ, nruḥ ad tezzer. Kker, kker. Lmasiḥ yekker-d, isusem la tempête. Mi yedwer ar ɣur-sen, yenna-yasen, ayɣer i tugadem? C'est-à-dire, Lmasiḥ ur yebɣi ara même pas ad agaden. Mačči d liman-nsen i iselken taflukt-nni. Lmasiḥ isellek même wigad i yugaden. Wigad ur nesɛi ara la foi di dqiqa-nni ɣer ɣur-s. Lumeɛni d inelmaden-is. Ǧǧan kulci ɣef Lmasiḥ. Wigad i yeǧǧan kulci ɣef Lmasiḥ, c'est Dieu qui les défend. C'est Jésus qui les défend. Yekker-d, il a menacé la tempête. C'est vrai, yenna-yasen ayɣer tugadem, pour leur dire tout simplement, acuɣer ad tesɛeddim lxuf? Iḥemmel-iten même pas lxuf, ur yebɣi ara ad qqimen di lxuf. C'est la même chose. Ass-a, Lmasiḥ ur yebɣi ara ad neqqim di lxuf. A wigad i yelḥan s wulawen-nsen, muqel d acu i sen-yenna di Malachi. Yenna-yasen, ala. Yenna-yasen, il m'appartient, i nekkini kan umi ara yilin. Au jour que je épargnerai. I nekkini kan d aḥric-iw, ad d-yas wass anda ara sɛeddiɣ fell-asen ayen i ixuṣṣen. Mačči ad sɛeddiɣ, c'est-à-dire ad yessebɛed, il va épargner fell-aneɣ tiwaɣiwin, il va épargner fell-aneɣ lxuf, il va épargner fell-aneɣ lweḥc. Yenna-yasen, ad twalim de nouveau, ad twalim de nouveau. D Ṛebbi qui prend en charge la d-iheddren. Ad twalim tikkelt tajdiṭ. La différence ara xedmeɣ gar uḥeqqi akked wemcum. Gar win i iqeddcen i Sidi Ṛebbi d win ur s-nqeddec ara. Ɣef wayagi, Ṛebbi ak-iqqar, je vais faire la différence gar wemcum akked uḥeqqi. Aḥeqqi d win akken i yumnen s Sidi Ṛebbi. Gar celui qui sert l'Éternel d win qui le sert pas. Celui qui sert l'Éternel, ce n'est pas le pasteur, ce n'est pas le prophète, wigad i isemman iman-nsen le prophète, ce n'est pas le responsable des églises d iqeddacen. Non, iqeddacen d wigad-nni i yessizdigen ulawen-nsen chaque jour, d wigad-nni i iḥemmlen Ṛebbi chaque jour, d wigad-nni i ikerhen leḥzen, i ikerhen lexdeɛ, i ikerhen ddnub, i ikerhen tismin, i ikerhen, d wigad, oh, je sers l'Éternel de mon cœur. Paul de Romains, yenna-yak, je sers Dieu dans mon esprit. Wigad-nni ikerhen tikellax, wigad-nni ikerhen ddnub, wigad-nni ikerhen ayen diri, wigad-nni ikerhen, i iḥemmlen ad rebḥen wiyaḍ, wigad-nni iḥemmlen ad ilin di sseɛd d wiyaḍ, wigad-nni yellan d ssebba n lferḥ i yimdanen, wigad-nni ur nelli ara d ssebba n leḥzen i yimdanen, d wigad-nni ur nqerreḥ ara imdanen, d wigad-nni yettutuben tout le temps, kerhen ddnub, ad ṭṭsen, ad ṭṭsen ur ttutuben ara. Yenna-yak Dieu, il va faire la différence. Il va faire la différence. Ur ttagad a gma, Dieu, il va faire la différence. Ṛebbi yexdem lxilaf gar même imasiḥiyen. Imasiḥiyen qui servent l'Éternel. Imasiḥiyen ur nebɣi ara ad d-awin leḥcayem i umasiḥi. Meɛni tella la grâce. La grâce, c'est que mi ara ɛeddint teswiɛin am tigi, Dieu travaille deg wulawen-nneɣ. Tzemreḍ ad tendmeḍ a gma, ma telliḍ di tmecumit. Tzemreḍ ad tuɣaleḍ ɣer deffir di tmecumit. Tzemreḍ ad tendmeḍ akkelli di lecɣal-nni imecṭaḥ, deg ixemmimen-nni imecṭaḥ, ur ssinen ara akk yimdanen. La timezgida, la atmaten-ik i tnejmaɛt, les complots-nni tesɛiḍ deg wul-ik, tismin-nni tesɛiḍ deg wul-ik, leḥkem-nni tebɣiḍ ad tiliḍ d ccaf deg wul-ik, tebɣiḍ ad tifeḍ wayeḍ nniḍen deg wul-ik. Tzemreḍ ad tbeddleḍ tikli. Tzemreḍ ad tutubeḍ, tiwwura n Ṛebbi d arḥim. Tzemreḍ di lewqat-agi, xaṭer iswi n Ṛebbi i wakken ad isellek, xaṭer iswi n Ṛebbi i wakken ad d-tuɣaleḍ ɣer ɣur-s, xaṭer iswi n Ṛebbi yebɣa i wakken ad tutubeḍ, ur yebɣi ara ad tnegreḍ, i k-yenna di Jérémie. Yenna-yak, bɣiɣ amcum ad d-yuɣal, mačči ad t-snegreɣ. Donc, ass-agi, tiswiɛin-agi, ad neḥmed Sidi Ṛebbi, parce que Dieu la iqeddec merra deg wulawen-nneɣ, la iqeddec merra daxel n wulawen-nneɣ, i wakken s tidet ad nqerreb ɣer l'évangile, s tidet ad nqerreb ɣer Sidi Ṛebbi. Mi ara d-iniɣ ad nqerreb, la mačči d littaɛ neɣ d amḍiq, ad nqerreb s wulawen-nneɣ. Yenna-yak, cherchez l'Éternel autant qu'il est. Nadit ɣef Sidi Ṛebbi autant que yella, autant que mazal-it. Ad nadiɣ deg wul-iw, anda i lliɣ, est-ce que lliɣ di temcumit, est-ce que je sers l'Éternel, est-ce que bɣiɣ imdanen ad ferḥen mi ara d iyi-d-walin s lferḥ-iw, s tezdeg-inu, s ixemmimen-inu, est-ce que atmaten lliɣ-asen-d ssebba n lbaraka, est-ce que atmaten d wigad ttcettimeɣ, neɣ d wigad tterfadeɣ, neɣ d wigad ttaɛawneɣ, est-ce que atmaten mi ara rebḥen ferḥeɣ neɣ ttasmeɣ? Est-ce que gma mi ara yesɛu l'onction d afraḥ i ferḥeɣ neɣ tismin i ttasmeɣ, neɣ lehdur i heddreɣ fell-as, neɣ d askiddeb i ttskiddibeɣ fell-as? Atan akk lecɣal anda Sidi Ṛebbi ak-iqqar kecmet s ixxamen-nwen. C'est le temps ad nekcem s ixxamen-nneɣ, ad nekcem s ulawen-nneɣ, ad nexdem idammen, mačči kan ala, ad nekcem s ulawen-nneɣ, ad nseqdec awal n Sidi Ṛebbi, ad nseqdec ixemmimen-nneɣ. Est-ce que nella n Sidi Ṛebbi? Est-ce que nella n Sidi Ṛebbi? Ṛebbi yeldi-yak tawwurt. Xaṭer l'église i d-iteddun est une église de gloire, est une église purifiée, i yezzazdeg Sidi Ṛebbi. Alléluia. Yenna-yak di Jacques, ad d-ɣreɣ di Jacques, d acu i k-yenna? Yenna-yak, Alléluia. Oreka rabashinda rakore. Ouais, alléluia. Amen. En attendant, ad neḥmed Ṛebbi cwiya. Amen. Walaɣ-ken-in aṭas i nwala. Walaɣ mes frères. Oreka rabashinda. Amen, amen. D acu ara nagad mi yella yid-neɣ Yasuɛ? D acu ara nagad mi yella yid-neɣ Yasuɛ? Yasuɛ yekreh ddnub-nneɣ. Voilà. Donc, awal n Sidi Ṛebbi di Jacques 1:2, yenna-yak, mes frères. Muqel, Lmasiḥ yenna-yak toutes choses à l'avance. Mes frères, regardez, walit, comme un sujet de joie complète. akk les diverses épreuves auxquelles vous pouvez être exposés. Akk les épreuves, akk ijerriben, akk les tempêtes. Lmasiḥ ak-iqqar, ur xellɛet ara. Ur xellɛet ara. Akk les épreuves, un sujet de joie. La joie-nneɣ est une arme. Sslaḥ. La joie-nneɣ d leslaḥ. Acuɣer? Yenna-yak xaṭer les épreuves n yemdanen. Ala, akk les épreuves qeddcent, ttawin xaṭer le but final i wakken a ɣ-isellek, a ɣ-yawi s igenni, a ɣ-yawi s une épouse zeddigen, a ɣ-yawi s timezgida zeddigen. Ṛebbi ur yebɣi ara ad tidireḍ s ddnub, ak-yeǧǧ, ak-ihudd ddnub dagi di lqaɛa. Yettɛemmid tiswiɛin i wakken imdanen ad d-uɣalen ɣer Sidi Ṛebbi, i wakken ad d-uɣalen, i wakken ad tesɛuḍ lxuf n Sidi Ṛebbi, i wakken ur tettiliḍ ara d azewwaɣ daxel n wul-ik, ur tettiliḍ ara tiniḍ nekkini zemreɣ i yiman-iw, nekkini zemreɣ ad idireɣ bla timezgida, zemreɣ ad idireɣ bla la communion d watmaten, zemreɣ weḥd-i. Tout ça, c'est de l'orgueil. Xaṭer di les psaumes 3, yenna-yak ɣer din, anda akken i nnejmaɛen watmaten, anda akken i yella yiwen uqerru, uqerru d Lmasiḥ, akk les membres se sont soumis, qudren wa i wa, lewṣayat, qudren les conseils, qudren, ur xeddmen ara yemdanen ayen bɣan. Di le corps i yella. Yenna-yak Ṛebbi, i lbarakat ad n-ruḥent. Din i yettamer Sidi Ṛebbi, Ṛebbi iqeddec, Ṛebbi ixeddem deg wulawen-nneɣ, Ṛebbi ixeddem. Donc, ɣas ad neqqim deg ixxamen-nneɣ, ixxamen n wulawen-nneɣ d imezwura, ixxamen-nneɣ i wakken yal yiwen ad isseqdec ul-is, yal yiwen ad isel i ṣṣut n Sidi Ṛebbi, yal yiwen d arḥim. Ṛebbi, wigad i yeddan yid-s, wigad i yettxemmimen daxel ixemmimen, axaṭer imdanen ssnen-iyi d anelmad-inek. Ur ṭṭamaɛeɣ ara axaṭer imdanen ssnen-iyi d anelmad-inek. Ur ḥeqqreɣ ara axaṭer imdanen ssnen-iyi d anelmad-inek. Ur tedduɣ ara di ribran axaṭer ssnen-iyi medden d anelmad-inek. Imdanen-agi, Pierre, yiwen ubrid iḍ kamel ittṣeggiḍ lḥut. Ur d-yeṭṭif acemma. Ur d-yeṭṭif acemma. Azekka-nni, Lmasiḥ yewweḍ-d ɣer la plage. Yenna-yas a Pierre, ḍegger les filets-nni. Lxir annect-ilat. Zemreɣ ad k-d-iniɣ, zemreɣ ad d-iniɣ, wagi d ṛṛay-iw, mačči l'évangile. Zemreɣ ad k-d-iniɣ s teflukin-nni yekfa lḥif ɣef Pierre. Ammer ad yezzenz annect-nni. Lumeɛni taggara, ruḥen, yenna-yak mi d-wwin lḥut-nni ɣer la rive, ɣer ṭṭerf n la plage, mi d-ffɣen ɣer, ǧǧan kulci, ddan d Lmasiḥ. Comment amdan am wagi ad t-yeǧǧ Lmasiḥ? Comment amdan am wagi d Lmasiḥ di teflukt, tusa-d la tempête, Lmasiḥ ad t-yeǧǧ? Ṛebbi yewhem, yenna-yak di les psaumes, yenna-yak verset 5, rassemblez-moi, oui, mes fidèles. Yenna-yak rassemblez-moi, yid-i, neɣ lemɛahda du sacrifice. D imdanen i yeddisidin asmi yumnen s Lmasiḥ, nnan-as a Lmasiḥ, ur nettili ara kan d imasiḥiyen am iferrawen yettawi, meɛni ad nili c'est des fidèles, ad nili d imdanen solides, ad nili vraiment d iẓra i si ara tebnuḍ yis. D imdanen i si ara tebnuḍ yis. Amen, amen. Alléluia. D imdanen. Shurika rabashinda rakuri. Hallelujah. Ori karabashinda rakore babashinda rakore yadara bashindara hore karababashinda rakore yadara bashindara. D nekkni ndisidi, kunwi bashindara. Aql-aɣ di teflukt n Lmasiḥ. Lmasiḥ ikcem-d s axxam-ik, ikcem-d s ul-ik. Ur k-iǧǧaǧǧa ara tḍaɛeḍ. Ur k-iǧǧaǧǧa ara xaṭer tu as décidé de tout laisser ɣef yisem n Lmasiḥ. De laisser tismin-inek, de laisser le luxe-inek, de laisser asteɛfu-inek. Le trésor-inek, c'est Jésus. C'est vrai, aql-aɣ dagi di lqaɛa. Ad nɛic, ad nexdem, ad nɣer, ad nexdem, ad nawi aɣrum, ad nesɣer dderya-nneɣ. Yessusum. Yeddem-d akrafaj. Zeɛma acuɣer d-yeddem akrafaj? Mačči d commerce i yugi Sidi Ṛebbi. Mačči d l'argent ad xedmen yimdanen, ad d-awin l'argent. Lǧameɛ iqedsen, akk la confiance. Amḍiq-agi yettwaxdem ɣef Ṛebbi neɣ ɣef tkellax? Donc, ass-agi kečči d lǧameɛ n Ṛṛuḥ Iqedsen. D tikellax i yellan, c'est du business i yellan, business dans le sens n diri, n lexdeɛ. Amen. Xaṭer keččini d le temple. Le temple, medden ttwalin-k-id tumneḍ s Ṛebbi. Ttwalin-d s ufella, di daxel d Ṛebbi i t-yessnen. Tu es un magouilleur, d akeddab, d axeddaɛ, win yettasmen, d win i yebɣan ad ikellex s tgelda n Ṛebbi, win i yebɣan ad ixdem commerce s tgelda n Ṛebbi. Dieu, il connaît ça. Ur ttaggad, la mačči Ṛebbi ad iruḥ akka ihud tura. Xaṭer taswiɛt-agi, c'est pour la repentance. Mais si tu résistes, Dieu iḥemmel le temple-ines. Ṛebbi iḥemmel lǧameɛ iqedsen-ines. Iḥemmel-ik. Ad d-yas ad t-nettoyer. Ad d-yas ad iyi-nettoyer. C'est pour ça, nekkni l'église, ass-agi, ad neqqim ad neɛbed Sidi Ṛebbi, ad neqqim ad neẓẓal ɣef twaculin-nneɣ, ad neẓẓal ɣef twaculin-nneɣ. Dieu, il va sauver nos familles, il va sauver tuddar-nneɣ, il va sauver notre ville. Lmeɛna l'église i d-iteddun est une église glorieuse, purifiée. Amen. Bɣiɣ ad d-ɣreɣ yiwet n tseddart i yellan di l'Apocalypse 12, versets 11 et 12. Yenna-yak, la d-iḥekku ɣef cciṭan wawal-agi, Sidi Ṛebbi, yenna-yak ɣelben-t à cause du sang. Izimer. À cause de la parole de leur témoignage. C'est-à-dire, nɣelb-it s idammen n Yasuɛ Lmasiḥ. Nɣelb-it s cchada n lehdur-nneɣ. Ur neḥmil ara tudert-nneɣ alamma d lmut. Imdanen, ass-agi neɣleb tinezmarin n ṭṭlam s idammen n Yasuɛ Lmasiḥ. Mi ara nendeh s idammen n Yasuɛ Lmasiḥ. Mi ara nečč la Sainte Cène deg yexxamen-nneɣ, mi ara nẓer, ad nehder ɣef Lmasiḥ, Lmasiḥ ad t-nečč. Mačči deg icenfiren-nneɣ ara yili, mais ad yili daxel-nneɣ. Idammen-is ad ilin daxel-nneɣ, daxel les profondeurs n wulawen-nneɣ. Ad naweḍ ar tudert-nneɣ, ur nettili ara d wigad i ixeddɛen, ad nruḥ alamma d lmut. Lmut n nnfeɛ-nneɣ, lmut n lǧessa-nneɣ, lmut, ad nḥemmel win akken i k-ikrehen. Tili d lmut tameqqrant n yal ass. Lmut zemreɣ ad k-ǧǧeɣ, ur k-ǧǧaǧǧaɣ ara, xaṭer txuṣṣeḍ ad k-ǧǧeɣ. Ad s-iniɣ a Ṛebbi, ad mmteɣ, ad ḥemmleɣ gma, ad supportiɣ gma, ad supportiɣ weltma, ad supportiɣ arraw-iw, ad ḥemmleɣ wiyaḍ, alamma d lmut, xas daxel-iw mmuteɣ merra. Nin les fidèles de Dieu. Nin les fidèles de Dieu. Ɣef wayagi, ad nruḥ ad nẓall, ad nsiwel i Ṛebbi, xaṭer la connexion txuṣṣ. I wakken ad nẓall d win i d ṣṣeḥ, on va profiter du temps. Ad nɣenni, ma ilaq ad nɣenni, ala, urikara baba shindara koriandara bashindara. Alléluia, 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 alléluia. A Sidi Ṛebbi. Alléluia. L'église-inek qui n'a pas peur. Ils n'ont pas peur. Amen. C'est vrai, di berra, c'est la terreur. Mort. Ur nebɣi ara. Mais a Sidi Ṛebbi, nous prions. I yiman-nneɣ, i twaculin-nneɣ. Nous proclamons le sang-inek, a Yasuɛ Lmasiḥ. Nous proclamons le sang du Christ. A Sidi Ṛebbi, d acu i yexdem? Isellek-aɣ, isellek tamurt. A Sidi Ṛebbi, akken i yumeṛ Yasuɛ Lmasiḥ i ṭṭejra-nni teqqur, a Sidi Ṛebbi. Tagi d ṭṭejra telha, ur d-tefki ara lfakya, yumeṛ-as teqqur. Yenna-yak ihi, usan-d inelmaden wehmen mi slan, mi walan ayen. Yenna-yasen ihi, ad tinim ma tesɛam liman, ad tinim i wedrar-inna, déplace-toi, ad iruḥ. Ihi nekni, ad s-nini i les tempêtes, ad s-nini i le coronavirus, la mačči d ṭṭejra coronavirus, d akka ṭṭejra isɣar-itt Lmasiḥ. D acu ad d-nini di l'enfer? D acu ad d-nini di coronavirus? On va leur donner de se taire. On va leur donner ad yemmet, ad yeqqar. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, nous déclarons ṣṣbeḥ-agi, s yisem n Lmasiḥ, que le coronavirus, nekkes-as sa force, nous, on l'a dépouillé. Il est dépouillé s idammen n Yasuɛ Lmasiḥ. Nous brisons sa puissance di tmurt-nneɣ. Nous brisons sa puissance di le monde, s yisem n Lmasiḥ. Numer-as ad yuɣal ɣer l'enfer. Numer-as ad yuɣal ɣer l'enfer dans le nom puissant de Jésus. Numer-as ad yuɣal tura, ad yeḥbes, nous paralysons l'action-ines, nous paralysons tazmert-ines, nous paralysons l'action-ines s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ur zmir ara ad d-ters la terreur, parce que yusa-d le roi des rois, Jésus-Christ. Bɣiɣ ad d-ɣreɣ encore une petite parole. C'est une petite parole, mais c'est une grande parole. Amen. Tebɣam ad tt-id-ɣreɣ? Tḥarem ara? Ok. Tella di Jean 20, verset 19. Aya, akteb-tt-id dinna. Yenna-yak tameddit mi d-yewweḍ, ass amezwaru di ssmana, deg d inelmaden i ikecmen s axxam, uggaden segmi yemmut Yasuɛ Lmasiḥ, mi Lmasiḥ mi d-yeḥya. Yenna-yak le jour di ssmana, ass amezwaru, ɣelqent akk tewwura. Anda akken i llan les disciples, anda akken i teɣleq tewwurt à cause de la crainte, xaṭer uggaden. Uggaden ɣef les Juifs. Jésus yewweḍ-d. Voilà. Il se présenta au milieu d'eux. Lmasiḥ yewweḍ-d, yekcem-d gar-asen. Il leur dit, la paix soit avec vous. Voilà. Yezmer lḥal aṭas i yuggaden, ɣelqen tiwwura. Mais d inelmaden n Lmasiḥ i tellam. Lmasiḥ ur d-ittruḥ ara akini ayɣer tuggadeḍ. Yeẓra-k tuggadeḍ. Lameɛna ass-agi mi tennejmaɛeḍ, mi ara teqqimeḍ deg uxxam-ik, mi ara tennejmaɛeḍ, nekkni mi nennejmaɛ, Lmasiḥ yenna-yak, il se présenta. Iɛedda-d di lḥeḍ, il se présenta. Yenna-yasen, sslam fell-awen. Jésus ass-a ak-iqqar, atan yid-k. La paix de Dieu dans ta vie. La paix de Dieu dans tes finances. La paix de Dieu deg uxxam-ik. La paix de Dieu di le commerce-inek. La paix de Dieu di l'avenir. La paix de Jésus, il t'accompagne tout le temps. Yezmer lḥal ur tettmasiḍ ara. Yezmer lḥal ur tettwaliḍ ara. Mais ad twaliḍ l'action-ines, ad twaliḍ lecɣal-ines. Akken ur nettwali ara Ṛebbi, nettwali iṭij, nettwali ageffur, nettwali nneɛma, nettwali lxirat-ines. Ad twaliḍ la paix de Dieu deg warraw-ik. Ad twaliḍ deg wass-a ɣer zdat, ad twaliḍ la paix de Dieu, o rikaraba. Tella di Jean 20, 19. Jean 20, 19. L'évangile de Jean 20, 19. Amen. Que la paix de Dieu, ay arraw-is, à les disciples. Je parle aux disciples. Llan imasiḥiyen, llan les disciples. Llan inelmaden qui ont tout laissé. Un disciple d win akken i iteddun d Lmasiḥ partout. D win akken i yettɛanaden Lmasiḥ di kullec. Ala, un disciple de karatéman, wigad i ixeddmen karaté neɣ judo, ttɛanaden leur maître. La teddun d leur maître, même di les gestes-nsen, di toutes choses-nsen. Dieu, il est en train de parler. Acuɣer nnejmaɛen wigad-agi ɣer texxamt? Parce que ddan d Lmasiḥ, parce que walan-ten les Juifs, ɛemden i tous les dangers, ɛemden i kulci. Pierre yeǧǧa lḥut, wa yeǧǧa tawacult-is, wa yeǧǧa toutes choses. Comment Dieu ass-agi il va te laisser? Amek ass-agi Ṛebbi ad k-yeǧǧ? Amek Ṛebbi ass-agi ad k-yeǧǧ? Ce n'est pas possible. Plus que ça, la mačči kan Ṛebbi ad k-yeǧǧ, Ṛebbi la yettraǧu tura seg-k i wakken tu vas, ad d-tawiḍ lehna-inek i wiyaḍ, ad d-tawiḍ tifrat-inek i wiyaḍ, ad d-tawiḍ lferḥ-inek i wiyaḍ, ad d-tawiḍ ḥellu-inek i wiyaḍ, la joie-inek i va contaminer wiyaḍ. Tezdeg-inek i va contaminer wiyaḍ. C'est le temps tura de devenir disciple de Dieu, disciple de Jésus. Et Dieu ur k-yeǧǧa ara dans les moments difficiles parce que tu as tout laissé à cause-ines. Alléluia. Alléluia. Urikara baba shindara kore baba shinda. Je menace la peur. Je menace la peur. A gma, ṛṛeḥma n Ṛebbi fell-awen. Ḥellu n Ṛebbi fell-awen, ɣef dderya-nwen. Yenna-yak ɣef twaculin-nwen. Yenna-yak Sidi Ṛebbi, ayen yessaram uḥeqqi di les Proverbes, ad s-t-id-fkeɣ. Ayen yettagad umcum, ad s-d-yeḍru. Aḥeqqi d win akken i yerran Lmasiḥ d le premier deg wul-is, d le deuxième, d le troisième, d le dixième. Donc, akk isirmen-ines ad d-yeffɣen d isirmen n Ṛebbi. Ɣas meqqrit isirmen-inek, xaṭer ur msixen ara isirmen-inek s lecɣal n ddunit. Yak akk ayen tessarameḍ, ad k-t-id-fkeɣ. Akk ayen tessarameḍ. Amen. Ken-ibarek Sidi Ṛebbi. Yaw ad nemtafaqet, ad neẓẓallet, ad nɣennit. Awi-d afus-ik. Awi-d afus-im. Awi-d afus-ik, ce n'est pas du corps à corps, mais c'est une unité. Di le psaume 133, yenna-k, cḥal i ifaz i watmaten mi ara yilin akkenni. Cḥal i ifaz. Yenna-k am zzit, am zzit, alléluia. Yenna-k i d-ineqqlen, i d-ineqqlen, alléluia. La ttnadiɣ le psaume 133. Uri karabashinda rakori babash. Alléluia, alléluia. Uri karabashinda. Yenna-k, comme, voici, il est agréable. Qu'il est doux, i ifaz, i yeḥnin, i watmaten de demeurer ensemble. Ensemble, mačči deg yiwen umḍiq, di l'esprit. Neddukel, nemyeḥmal. Neddukel, nebɣa tagelda n Ṛebbi ad telḥu. Neddukel, nebɣa wa ad iréussi. Ad nɛiwen way gar-aneɣ, wa iréussi. Ad nferreḥ s gar-aneɣ win ara iréussi. Ad nettru mi ara yeɣli yiwen gar-aneɣ. Mačči ad neddem les flèches-nneɣ. Ad nettru mi ara yeɣli yiwen gar-aneɣ. Ad nettru. Alléluia. Ur t-neǧǧaǧǧa ara ad yeɣli yiwen gar-aneɣ. Amen. Même lɣir-nneɣ, ɣas ur yumin ara. Xaṭer la dimension ur d aɣ-d-yessawel Sidi Ṛebbi. Nek ma yefka-yak abeqqa yiwen sya, rnu-yas wa. Oh, une dimension ɛlayen. Une dimension divine, des enfants de Dieu. Xaṭer akka i iga baba-tneɣ. Mačči d abeccer i t-nettbeccir. Mačči nessen la Bible ad nettbeccir. L'évangile yuɣal d l'être-nneɣ, yuɣal d nekkni. Uri karabacin. Yenna-k am zzit précieuse i d-iɣellin ɣef učamar n Aaron. Oh, aqerru xaṭer d Aaron, aqerru xaṭer d Lmasiḥ. Oh. Yenna-k ṛṛeḥma-nni, lbaraka-nni ad teɣli. Regardez, ma cwiṭ n zzit ad d-yeɣlin ɣef uqerruy-is, ad d-taweḍ ar dagi ad teḥbes. Ad k-yeqqar ad taweḍ alamma d ijulal-is. C'est-à-dire, ṭṭaqa n ṛṛeḥma n Ṛebbi, tɣeḍleḍ 200 litres, neɣ ur ẓriɣ ara, ara ijulal n umdan. C'est-à-dire, Ṛebbi yewwi s ṭṭaqa, anda dduklen watmaten, myeḥmalen, ɛebden Ṛebbi, bɣan tamanegt n Sidi Ṛebbi, la mačči au compte-gouttes, s tudert-ik, s ṭṭaqa ara d-tili deg uxxam, s ṭṭaqa ara d-tili di lǧiran-ik, s ṭṭaqa ara d-tili di ḥay-nnek, di les finances. Shore Freiben, Tirk. Alléluia. باسم يسوع. باسم. Oh. Llant lbarakat, llant lbarakat amenza. Nek llant lbarakat. Oh, ur s-nettfaq ara. Ur s-nettfaq ara. Llant lbarakat ara d-yeɣlin fell-ak, ur tent-tettwaliḍ ara, ur sent-tettḥulfuḍ ara. Nda mi ara d-tekkat deg idurar, ur s-nettfaq ara. Alamma nwala adrar merra yebzeg. Alamma nwala tizegzut, alamma nwala leḥcic yekkar. Alléluia. Seg wass-a, a gma, awet. Amen, amen. Truḥ la connexion. Ah, allez, truḥ la, maɛlic, azul fell-awen, nuɣal-d. Voilà, ad s-d-uɣaleɣ kan i les psaumes-nni. Voilà, akken d-nniɣ, voilà. Nniɣ-ak acḥal i ifaz, agréable i watmaten de demeurer ensemble. Demeurer, akken tebɣu tili teswiɛt. Demeurer mačči tfaz teswiɛt. Demeurer, yezmer lḥal ur nettemsupporti ara. Yezmer lḥal tewɛer. Lmeɛna de demeurer dans l'amour, de demeurer di ṣṣber, de demeurer di leḥmala, de demeurer di le pardon, de demeurer di tezdeg, de demeurer Lmasiḥ i ɣ-yezduklen. De demeurer, de regarder Christ, de ne plus détacher. Akken bɣunt ilint teswiɛin, akken yebɣu yili l'état n gma-k, akken tebɣu tili l'état n weltma-k, c'est de demeurer. L'état de l'église, c'est de demeurer. Ala, k-iqqar acḥal i ifaz wayagi, c'est d'être demeuré. Ala, Lmasiḥ, il est là à côté n wugad i yellan akka. Inak ifaz, inak am zzit. C'est-à-dire, ṛṛeḥma n Ṛebbi ad d-tenɣel s ṭṭaqa, s ṭṭaqa, s ṭṭaqa, s ṭṭaqa, ad taweḍ alamma d ijulal. Ṛṛeḥma-ines, ḥellu-ines, iṣurdiyen-ines, tawaṣra-ines, dderya-nneɣ, tiwaculin-nneɣ, tiẓalliwin-nneɣ. Ad d-tefkeḍ cwiṭ n tẓallit, Ṛebbi ad k-tt-yerr d luluf n tẓalliwin. Twalaḍ Lmasiḥ, mi akken i t-itebɛen 5000 medden, sin iḥutiwen, tlata texbizin, ça suffit. Yessečč 10000 medden, s warrac d tulawin. Yefka-yasen da, u yegra-d cwiṭ n liman-nneɣ, cwiṭ n tẓallit-nneɣ. Il est fidèle, i ugad qui demeure. Dieu ad t-multiplier, ad t-multiplier, ad t-multiplier, ad t-isṭuqqet. Yenna-yak, amdan i d-iɣellin, je prophétise pour toi. La ttcarayeɣ fell-ak, tura s isem n Lmasiḥ. Yenna-yak, amdan i d-iɣellin deg udrar, ad d-ɣlint ṛṛeḥmat fell-ak, amdan ur sent-tettfaqeḍ ara, alamma twalaḍ abeddel n tudert-ik, abeddel n urgaz-im, n tmeṭṭut-ik, n dderya-inek, n ṣṣeḥḥa-inek, les finances-inek, n umɛellem-ik, n lkumirs-inek. Dieu, il va changer toute situation. Deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ, ça va changer, ça va changer. Lxaṭer, tu es comme ça. Xaṭer telliḍ ɣer la tête, telliḍ ddaw uqerru n Lmasiḥ. Nekk ɣer din i d-ittceggiɛ Sidi Ṛebbi lbarakat-ines. Ɣer din ara d-iceggeɛ. Bɣiɣ ad nekfu s waya. A Sidi Ṛebbi, sers-d ṛṛeḥma-k. Amen. Sers-d lbarakat-ik. Sers-d ḥellu-inek. Sers-d abeddel-inek. A Sidi Ṛebbi, tura lxuf ad ibeddel amḍiq. Lxuf, umerɣas ad ibeddel amḍiq. Alleluia. Ad yeffeɣ ulawen n wigad i yedduklen ɣer Sidi Ṛebbi. Amen. Ad yeffeɣ deg ulawen n twaculin-nneɣ. Alleluia. Ad yeffeɣ deg ulawen n yemdanen. Ad yeffeɣ di lqaɛa s yisem n Lmasiḥ. Burkeɣ-k a gma, burkeɣ-kem a weltma. Ur ttaggad. Ad tɛeddi. Ad nruḥ akkin. Ad nruḥ ɣer l'autre côté. Amen. L'autre côté, c'est la gloire. Amen. L'autre côté, encore, i wakken ad nlibérer imdanen, i wakken ad nseḥlu imdanen, i wakken ad nessefreḥ imdanen, i wakken ad tbeddel tuddar-nneɣ, i wakken ad tbeddel tmurt-nneɣ, i wakken ad nruḥ ɣer leḥwayeǧ i ifazen s yisem n Lmasiḥ. Amen. Ihi, ǧǧiɣ-ken di lehna. Ǧǧiɣ-ken di l'image. Ala, acu? Ur ikaraba. Lmeɛna, ixemmimen-nneɣ atnin dduklen, aql-aɣ d lwaḥid. Ad neẓẓallet, ad neẓẓallet. Ala, ad d-nawi yiwet la louange, ala, ad wen-neǧǧ lehna n Lmasiḥ. Amen. S ẓẓur i d-cehden fell-as, lḥukm imesbaṭliyen, wi xedmen lxir kul ass, yettwaḥseb seg yimcumen. S ẓẓur i d-cehden fell-as, lḥukm imesbaṭliyen, wi xedmen lxir kul ass, yettwaḥseb seg yimcumen. Sliɣ agdud yeqqar-as: Ay Hirud, ḥkem fell-as. serrḥet-as-d i Barabas, ma d wa ɛelq-it f umidag. Sliɣ agdud yeqqar-as, a Hirud ḥkem fell-as, ɣas serrḥet-as-d i Barabas, ma d wa ɛelq-it f umidag. Yettwajraḥ yeɛteb fell-aɣ, s leǧruḥ-is akken ad neḥlu. Alléluia. Iɛebba ddnubat-nneɣ. D wa i d lebɣi n Yillu. Yettwajraḥ yeɛteb fell-aɣ, s leǧruḥ-is akken ad neḥlu. Iɛebba ddnubat-nneɣ, d wa i d lebɣi n Yillu. Yesbubb-as taɛkemt fell-aɣ, yerra fell-as azaglu. Yesbubb-as taɛkemt fell-aɣ, yerra fell-as azaglu. Alléluia. Alléluia. Amen. Yenna-as Moïse, kecmet s ixxamen-nwen. Une nuit, un temps, un temps, un temps de partager izimer, l'agneau, l'évangile, la parole de Dieu. Ixemmimen n Ṛebbi. Mais le temps-nni ad yekfu, ad iɛeddi. Il y a que un temps, ad iɛeddi. Ken-ibarek Sidi Ṛebbi. Amen. Axir fell-awen, ɛeslama-nwen akk i ɣ-d-ittwalin. Xas txuṣṣem-aɣ ass-agi, mi nella di ṛṛuḥ kif kif. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ ɣef lxuf kan, ṣṣbeḥ-agi tura akka i d-issawel yiwen gma yurga cwiṭ n targit leɛca-agi, bac ad kent-encourager. Yurga am akken-nni, yella yiwen wergaz ay ixeddem tilisa, lḥudud. Ixeddem tilisa. Après nekkni s kra imasiḥiyen akkagi, inṭeq-d wergaz-nni, yenna-yak, kunwi ɛeddit xellṣeɣ fell-, Lmasiḥ i ixellṣen fell-aɣ. Mais ouais, après ad tt-id-yeḥku, ad tt-id-ixdem la vidéo, neɣ ad tt-id-yeḥku s les détails. Ad wen-d-ḥkuɣ ciṭuḥ l'expérience-inu kan ɣef lxuf-agi, xaṭer d lxuf i ineqqen, mačči d avirus, mačči d ayen nniḍen. Lxuf yewɛer ma yekcem deg umdan. Tura i d-yeɣra gma Ḥamid, yenna-yak ayen yettagad wemcum ad s-d-yeḍru. Ayen yessaram uḥeqqi ad s-t-id-fkeɣ. Lxuf-agi, 2007-nni nekkini tɛedda-d fell-i akka yiwet lxuf, mačči d l'épidémie, mais d lxuf kter l'épidémie. 2007-nni sɛiɣ-d taqcict tis snat, ad tt-ibarek Sidi Ṛebbi. Kecmeɣ, sɛiɣ-tt-id, xedmeɣ-d l'accouchement tfazi merra, sɛiɣ-d taqcict tewwi-d akk leḥwal-is, tecbeḥ, tezyen, nekkini rapidement ffɣeɣ-d di sbiṭar, ur sɛiɣ ara akk problème, ar deux, sɛiɣ-tt-id di l'hôpital normal, mačči ar privé, mačči supéré. Après nferḥ i merra, après ruḥen ɣur imasiḥiyen d tmasiḥiyin, nerfed-itt cfiɣ, nerfed-itt akka di sbiṭar, nenna-yas i Sidna Ɛisa, nenna-yas atan nefka-yak-tt d taqeddact-ik. Ffɣeɣ-d di l'hôpital, ruḥeɣ s axxam, nferḥ a sidi. Après aggur, rriɣ-tt-id ar lvaksin à l'hôpital. Après, les médecins nnan-ak attan taqcict-agi handicapée. Nnan-ak handicapée 100%, tiqejjirin-is ɛewjent, akka, akka. Après taṭbibt-nni texdem-as, tdubli-as les couches, tenna-yak maɛac ad tɛawdeḍ ad tettleḍ, twalaḍ nekkni zik-nni nettettel akka llufanat s tattalt, tessnem-tt akk. Nekkini arraw-iw tettleɣ-ten akken i tettel yemma, i ttlen watmaten-iw. Ḥemmleɣ ula nekk arraw-iw ttleɣ-ten s tattalt. Après taṭbibt-nni s temcumit, am akken d le diable i d-iheddren. Tḍegger-iyi tattalt-nni, tehder-iyi-d akken s wurfan, tenna-k yelli-m 100% handicapée, txedmeḍ-as tattalt, ur s-d-terriḍ ara s lexbar, tḍegger-iyi, tettel-iyi tattalt-nni, tḍegger-iyi-tt à la poubelle. Après nekkini ttwaliɣ-d kan akka mbeɛd, wehmeɣ deg wayen akken i d-yeḍran. Ttxemmimeɣ amek-itt, mi lliɣ enceinte yis-s, amek i ferḥeɣ mi tt-id-sɛiɣ, di dqiqa d acu i d-yeḍran. Après heddreɣ daxel ixemmimen-iw. Après tdubli-as-d les couches i merra, taqcict tcellex-itt akk akka, gar-as tcijjiq, tuɣal d tazegzawt, tcijjiq. Nekk qqimeɣ-d akka mbeɛd, après ruḥeɣ à la poubelle, nniɣ-as xerṣum, nniɣ-as tattalt-agi ur tt-tettḍeggireḍ ara, nniɣ-as tekkseḍ-as-tt-id, mi ad tt-awiɣ, nniɣ-as inu, ur tesɛiḍ ara le droit ad tt-tḍeggreḍ. Wwiɣ-tt-id, après tefka-yi-d akken la carte, les rendez-vous. Aseggas merra les rendez-vous, nniɣ-ak, yani akkagi wissen. Neffeɣ-d, nekk d wergaz-iw, bien sûr. Neffeɣ-d, nuli-d akka la ville Micli, nerra ar yiwet n lkabini n ṭṭbib, d aḥbib-nneɣ. D imasiḥiyen, nerra, neḥka-yasen. Nenna-yasen, atah, muqel d acu i ɣ-d-tenna ṭṭbibt akkagi. Ata. Nekkini daxel ixemmimen-iw ur ugif di ccek, steqsayeɣ Rebbi. Après mi tt-iwala le couple-nni, ṭṭbib-nni iwala-tt, yenna ixdem-as akkagi, yenna icellex-itt, mačči d ccɣel-is winna, mi yenna-ak zemreɣ ad ẓreɣ. Isers-itt akkagi ɣef lbiru-ines, icellex-itt, yenna-ak, c'est vrai, tesɛa problème-agi. Après sakin neẓẓul akkenni, neẓẓul, widak d imasiḥiyen, après nettxemmim. Ṭṭbib-nni ɣas akken d amasiḥi, yenna-ak a Camina Ṣaliḥa, yenna-ak tbeɛ d acu i m-d-yenna ṭṭbib, ur ttrisku ara, mačči d tudert-im ad tt-terriskiḍ. Tagi d tudert n yelli. Nniɣ-as d'accord, après newwi-tt akkenni, nekmes-itt, nruḥ s axxam. Après, d ccek, d axemmem, d taẓallit, d lxuf. Illa lxuf yugaren wagi, lxuf ad tesɛuḍ yelli-k handicapée kter uvirus-inna. Kter, kter. Ḥaca win i d-yurwen, tasa kan i yeẓran d acu i lxuf icban wagi. Newwi-tt s axxam. Dɣa argaz-iw akken yeffeɣ deg ubrid ara yettẓalla, taqcict tettijjiq, ur s-teqqareḍ ara akk d tin akken akk i d-sɛiɣ aggur-nni, ur s-d-sellen ara akk at lḥara d lmalaykat. Taqcict ad s-tɣileḍ txedmeḍ-as isennanen, tettijjiq, thebbel akk lḥara, tettijjiq. Après nekkini ka ɛerḍeɣ ad tt-ssusmeɣ, ka ɛerḍeɣ ad teffeɣ, ka ɛerḍeɣ ad s-fkeɣ ayefki, awah. Après tella yiwet tlust-iw d tameqqrant, ad tt-yerḥem Rebbi, ur tteffreɣ ara fell-as, tura temmut, ad tt-ig Rebbi n at lǧennet. Wwiɣ-tt-id, nniɣ-as, muqel-iyi, nniɣ-as, acu i tt-yuɣen akka teqcict-agi, nniɣ-as, wwiɣ-tt-id akka ar texxamt-iw, nniɣ-as, ur teffreɣ ara fell-am, ha-t-ah d acu i d-nnan ṭṭebbat. Muqel-iyi ziɣ kemm tesɛiḍ l'expérience meqqreḍ d tamɣart, muqel-iyi ziɣ ma d ṣṣeḥ yella waya. Après tmuqel-iyi-d, tessers-itt akka ɣef umeṭreḥ, tmuqel-iyi-tt-id, tenna-ak mačči normal, ih, tenna-ak mačči am llufan, d ṣṣeḥ. Nniɣ-as akka, nniɣ-as ad nɛuqqer i yiwen, nekkni d imasiḥiyen ad neẓẓal. Après sakin, awah, taqcict thebbel akk lḥara, lḥara yakk ad steqsayen d acu i yuɣen taqcict-agi, d-ilulen aggur ur tenḍiq ara, ass-agi, lput ar Micli txedmeḍ-as-d isennanen. Après nekkini akkenni steqsayeɣ Rebbi, heddreɣ aql-i ad dqiqa ad lliɣ aceqqiq i lxuf, ad agadeɣ. Après ad uɣaleɣ d tamasiḥit. Après ɛeddaɣ akkenni swaswa d 4:45, ddmeɣ-d akkagi yelli, ddmeɣ-tt-id akka gar ifassen-iw. Kkseɣ-as les couches-nni i s-texdem ṭṭbibt-nni, kkseɣ-tt-id, kkseɣ-tt, kkseɣ-tt, cerrigeɣ-tt, ḍeggreɣ-tt akkagi am akkenni sdaxel-iw, tuli-yi-d leḥrara am akkenni d ledya. Ṭṭfeɣ-tt akkagi, cerrgeɣ-tt, ḍeggreɣ akk les couches-nni, sdukleɣ-tt akkin. Ddmeɣ-d tattalt-nni i tḍegger ṭṭbibt-nni di l'hôpital. Ttleɣ-tt, ttleɣ-tt s wurfan, ttleɣ-tt, ttẓeyyireɣ-tt, déjà ayen akken i s-xeddmeɣ d le contraire n wayen i d-yenna ṭṭbib, ttẓeyyireɣ-tt kter, ttẓeyyireɣ-tt mliḥ mliḥ, armi tt-kfiɣ, xedmeɣ-as lfuḍa, ṭṭfeɣ-tt-id, fkiɣ-as ayefki. Après ẓẓulleɣ 4:45 swaswa, ẓẓulleɣ, nniɣ-as atan a Lmasiḥ, nniɣ-as nekkni numen yes-k, nniɣ-as tagi umneɣ d kečč i yi-tt-id-yefkan, tefkiḍ-tt-id ad tili d taqeddact-ik. Tura atan ṭṭebbat d acu i d-nnan, xemmeɣ le contraire, tura ma tzemreḍ-as, attan ḍebber aqerruy-ik, neɣ ma ulac nekkini, ḍebber aqerruy-ik, ẓur acu ara akk d acu i s-nniɣ. Taqcict mazal d-kfiɣ taẓallit, teṭṭes, s ad terduḥ. Ihi, tkalmi teqcict. Tewwet akk, si 4:45, tewwet-itt armi d ṣṣbeḥ. Après deg yiḍ-nni, nekkini après dayen ẓẓulleɣ kan, sɛiɣ lettkal, ruḥeɣ ɣer ccɣel-iw, taqcict teṭṭes, nekkini ruḥeɣ ɣer ccɣel-iw. Deg yiḍ-nni mi ṭṭseɣ, ufiɣ-d iman-iw deg yiwet la clinique. La clinique d tacebḥant, d tacebḥant, leɛmer i k-ttwaliɣ dagi di lqaɛa. Après, ṭṭfeɣ akkagi yelli-inna, ɣummeɣ-tt s uceṭṭiḍ akka d acebḥan, qqimeɣ daxel ukulwaṛ. Lɣaci ttɛeddin, ttuɣalen, ttɛeddin, ttuɣalen, ifremliyen akked tfremliyin, rsan diɣ les tabliers d icebḥanen, d icebḥanen akka ttirriqen. Nekkini après ɛeddaɣ steqsaɣ akkagi snat tfremliyin, qqimeɣ un bon moment, steqsaɣ snat tfremliyin. Nniɣ-as bɣiɣ ad kent-steqsiɣ. Acu i yi-d-iwwin ar dagi, d acu i xeddmeɣ ɛni dagi? Après nnant-iyi-d snat tfremliyin, yiwet ɣef yeffus-iw, yiwet ɣef uzelmeḍ-iw. Nnant-iyi-d ɛad teẓriḍ, nniɣ-as ur ẓriɣ ara. Nnant-iyi-d iḍelli ɣef 4:45 i ɣ-d-tessawleḍ, i ɣ-d-tefkiḍ yelli-m, c'est pour ça telliḍ dagi. Nniɣ-as iḥeqqa d ṣṣeḥ, nniɣ-as iḥeqqa dɣa amek aproblème-nni? Yella? Nnant-d d ṣṣeḥ. Tura lawan-agi aṭas n llufanat akk ttawin-t-id, d ṣṣeḥ ayen i m-d-yenna lmidsan-nni, yella, tewwi-t-id yelli-m. Meɛna segmi d-tessawleḍ akken iḍelli ɣef 5, c'est fini. Ruḥ ar yelli-m s axxam, aproblème, c'est fini. Ulac aproblème, ruḥ ad tuɣaleḍ. Dɣa uɣaleɣ-d ṣṣbeḥ mi d-ukiɣ, ḥkiɣ-as-tt-id i wergaz-iw, après nekk fehmeɣ-tt, Lmasiḥ, ḥkiɣ-tt-id i tmezgida-inu, tettwafham targit. Fkiɣ-as-tt i Lmasiḥ, ẓẓulen akk, bien sûr, ẓẓulen akk, l'église-iw akk teẓẓul, argaz-iw yeẓẓul, Lmasiḥ iqbel-d. Rriɣ-as-tt i Lmasiḥ, Lmasiḥ iqbel-d. Numen belli aproblème-nni tewwi-t-id, mais dayen, teḥla. Après neqqim akken ur tt-nerra ar ṭṭbib, ur tt-nexdem, tettlaɣ, tettlaɣ akken am zik. Neqqim armi d ɛeddan 4 waguren d nneṣ, tegripi akka ciṭuḥ abeḥri, wwiɣ-tt-id ar yiwen n ṭṭbib. Wwiɣ-tt-id ar Micli. Dɣa yesɛedda-tt-id akka ɣef la grippe-nni. Après dɣa yenna-yas wergaz-iw, yenna-yas, ɣur-k kan a ṭṭbib, yenna-yas, nnan-aɣ-d tesɛa problème-nni n tqejjirin, muqel kan dɣa ma yella. Yenna-yak rǧu ad twaliɣ. Yenna-yak mačči d ccɣel-iw, meɛna ad twaliɣ. Iɛedda imuqel-itt akk, yenna-yak nekkini ɣef wakken i walaɣ ulac, ur tesɛi ara. Yenna-yak mi awen-fkeɣ la radio, xedmet-as-tt-id. Yefka-yaɣ-d la radio, nexdem-itt-id 4 waguren d nneṣ. Après, newwi-tt-id ar la radio, dɣa la radio n tqejjirin. Newwi-yas-tt-id, nesɛedda-tt-id, yenna-yak 100% ur tesɛi ara yakk aproblème-agi. Après, nettḥmad Rebbi, neqqar-as Alléluia. Atan tura, Allah ibarek, atta en face-inu, tewwi-d 17 de moyenne, Allah ibarek. Ur texdim, ur tt-nerri ar ṭṭbib, ur texdim ayen akken i s-d-nnan ṭṭebbat. Axaṭer lukan ɣef lxuf, bɣiɣ ad d-hedreɣ l'expérience-agi nekk i tt-iɛacen, lukan kcimeɣ di lxuf, taya taqcict attan tɛab, attan, même avirus-agi, ur d-qqareɣ ara nekk ur yekki si, ur yeffiɣ si, ur d-qqareɣ ara yella neɣ ulac-it, i tuqiɛ ara, d ṣṣeḥ, ḥadret iman-nwen, mais ur keččmet ara di lxuf, xedmet ayen i ilaqen ad txedmem, d Rebbi i yettḥaraben. Nekni ulac d acu ara nagad, nekni nesɛa Yasuɛ Lmasiḥ, d win i d agellid. Yella yiwet leḥmadi, yeqqar-ak, ma yella Rebbi yid-i, anwa ara agadeɣ? S tezmert-is i s-iburr-iyi, ur ttagadeɣ wayra. Ɣas ma ɣliɣ irfed-iyi, ɣer ifassen-is ad uɣaleɣ. Ɣas ma ɣliɣ irfed-iyi, ɣer ifassen-is ad uɣaleɣ. Tettubarkem akk s Yasuɛ Lmasiḥ, burkeɣ-ken. Ur ttagadet ara, ẓẓallet, ad nili kif kif deg yiwen l'esprit, ama nemlal ama ur nemlal ara, leḥmala di Yasuɛ Lmasiḥ kan i tella, ḥellu di Yasuɛ Lmasiḥ kan i yella, ulac anda nniḍen. Burkeɣ-ken, burkeɣ-ken, ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas mliḥ, ɛzizit fell-i, d atmaten-iw, d yessetma. Akkagi alamma yuɣal-d Yasuɛ Lmasiḥ ad aɣ-yawi. Burkeɣ-ken, bye bye. Bye bye.